Siemanko, z tej strony Lipek, pokażę wam dzisiaj kilka fajnych rzeczy z zagranicy zamówiliśmy. Taka dokładnie to z Francji. Mamy jeden case plastikowy za 3 euro, drugi za 2. To jeszcze mamy białego case'ika, gumowego też. Takiego case'y. Fajne. Druga to jest taka folika za 99 centów. Wodoodporna, niby będzie chroniła nasz telefon przed wodą. To jest dostosowane do Samsung Galaxy S3, S4 i iPhone'a 6. Zaraz to przetestujemy też na moim telefonie. Wszystko. Czyli to nie żadna ściema, nie? Ale 99 centów to nie aż tak dużo. Nawet jakby to nie działało, to jak mój telefon jest wodoodporny, to nic mi się nie stanie. A tu. Zobaczcie. Dotyk w tym działa, wszystko jest elegancki. Teraz zamurzymy. Zobaczymy, czy nie będzie działo z telefonem. Jak się pomoczy chwilę. W wodzie on też dotyk mu działa. Trzeba gdzieś coś włącza cały czas. Trzeba go przytrzymać. No i zdjęcia też, ta folika tak nie przeszkadza z zdjęciami aż mocno, że normalnie można pod wodą zdjęcia robić. Tego to jest dobre. Teraz przejdziemy do drugiego, to jest myszka z Maxtera. Świecąca też w ciemno, jak na przykład gramy. Wygląda ona tak o. Jak ona się prezentuje. Tak świeci. Myszka, jak gramy w CS-a, to jak na przykład ci kogoś zabije, to na kolorowo takiego nie dostaje szału, jakby. Tak to wygląda. Ale... I też przypominam, że to też odcinki z CS-a nagrywane za niedługo. To tak aby mówię, częściowo. Drugą rzeczą to jest tej samej firmy słuchawki bezprzewodowe na Bluetootha. On działa na wszystkie ten. To jest standardowo kabel USB. Standardowo kabel USB. Tak one się wyglądają. No nie wszystko regulacja, tak jak se można do nich chce jeszcze pokrewę dokupić, tak się je składa i na uszach też są bardzo wygodne i nie potrzebują żadnego kabla. To jest w nich dobre właśnie, że się pyki. Tutaj właśnie mają różne guziki do tego. I oczywiście można sobie do nich też kabel dokupić, jakby ktoś chciał, ale tu w zestawie widać, że nie ma kabla. Nie ma. No. To tak takie no i one kosztują chyba 15 euro. 15 czy tak, 15 chyba. A na koniec jeszcze zostawiliśmy też podkładkę z no 15 euro. Te słuchawki, tak? Tak. I teraz mamy do myszki podstawkę.
Jeżeli nie wiem, czy wspomniałem, myszka też kosztowała chyba 14,5 euro. Tutaj mamy też z tej samej firmy taką podstaweczkę. Jak patrzcie na dłoń, to jest bardzo duża. Taka akurat odpowiada do gamingu. Też z tej samej firmy, bardzo taki fajny materiał ma. I ona kosztowała chyba złoty 20 euro. Czy 5 euro? 5 euro. 5 euro, sorry. No i tak, i to będzie chyba na tyle. I chciałbym też podziękować za te 200 subskrypcji, które wbiliście już na naszym kanale. Postaramy się, żebyście się nie nudzili oglądając nas. I bardzo proszę pod tym filmem łapki w górę. No i to chyba będzie na tyle. No. Tak mówię, bardzo się cieszymy, że nasz kanał bardzo dobrze funkcjonuje. Dlatego widzimy się w następnym filmiku. Do widzenia.